Hin atanasianska trúarjáttanin er eisini ein av teimum trimum vanligu ella samkirkjuligu trúarjáttanunum, sum eg havi nevnt, og sum standa í hesi bókini, Trúarjáttan Føroysku Fólkakirkjunnar. Vit hava verið inni á hini apostólsku trúarjáttanini og hini nikensku. Nú fari eg so í holt við hesi her eitt sindur annarleiðis trúarjáttanina, hina atanasiansku trúarjáttanina, sum eisini er eitt sindur longur. Men eg skal byrja við at lesa eisini hesa trúarjáttanina upp. Hon ljóðar soleiðis. Hvør tann, sum vil verða frelstur, má fram um alt hava ta almennu trúnna. Hvør tann, sum ikki varðveitir hana reina og rætta, verður uttan iva æmiliga glataður. Hetta er almenna trúgvin, at vit æra ein Gud í tríeindini og tríeindina í einum, og hvørki blanda saman persónarnar ella býta sundur guddómin. Tí at ein er persónur Faðirsins, ein annar Sonarins, aftur ein annar Heilaga Andans. Men Faðirsins og Sonarins og Heilaga Andans guddómur er ein, dýrd teirra líka stór, hátign teirra líka ævig. So sum Faðirin er, soleiðis er Sonurin, soleiðis er eisini Heilagi Andin. Faðirin er óskapaður, Sonurin er óskapaður, Heilagi Andin er óskapaður. Faðirin er ómetaligur, Sonurin er ómetaligur, Heilagi Andin er ómetaligur. Faðirin er ævigur, Sonurin er ævigur, Heilagi Andin er ævigur. Og tó eru ikki tríggir ævigir, men ein ævigur. Eins og tað ikki eru tríggir óskapaðir, heldur ikki tríggir ómetaligir, men ein óskapaður og ein ómetaligur. Á sama hátt er Faðirin alvaldur, Sonurin alvaldur, Heilagi Andin alvaldur. Og tó eru ikki tríggir alvaldir, men ein alvaldur. Soleiðis er Faðirin Gud, Sonurin Gud, Heilagi Andin Gud. Og tó eru ikki tríggir gudar, men ein Gud. Soleiðis er Faðirin Harri, Sonurin Harri, Heilagi Andin Harri. Og tó eru ikki tríggir harrar, men ein Harri. Tí sum hin kristni sannleikin noyðir okkum at játta hvønn persón sær sum Gud og Harra, somuleiðis noktar almenna trúgvin okkum at nevna tríggjar gudar ella tríggjar harrar. Faðirin er ikki gjørdur av nøkrum, heldur ikki skapaður, heldur ikki borin. Sonurin er av Faðirinum eina, ikki gjørdur, ikki skapaður, men borin. Heilagi Andin er av Faðirinum og Soninum, ikki gjørdur, heldur ikki skapaður, heldur ikki borin, men gingin út frá teimum. Tí er ein Faðir, ikki tríggir fedrar, ein Sonur, ikki tríggir synir, ein Heilagur Andi, ikki tríggir heilagir andar. Og í hesi tríeindini er einki fyrr ella seinni, einki størri ella minni. Men allir tríggir persónarnir eru sínámillum líka ævigir og javnlíkir. So at, sum áður sagt, tríeindin í øllum má vera æra í eindini og eindin í tríeindini. Tann, sum tí vil verða frelstur, má hugsa soleiðis um tríeindina. Men til æviga sælu er eisini neyðugt, at ein fult og fast trýr, at vár Harra Jesus Kristus gjørdist menniskja. Hetta er tí tann rætta trúgvin, at vit trúgva og játta, at vár Harra Jesus Kristus, Sonur Guds, er bæði Gud og somuleiðis menniskja. Hann er Gud, føddur av veru Faðirsins fyri allar øldir, og menniskja, føddur í tíðini av veru móður sínar. Fullkomin Gud, fullkomin menniskja, við skynsamari sál og menniskjaligum holdi. Faðirinum líkur í guddómi, sum menniskja minni enn Faðirin. Men hóast hann er Gud og menniskja, er hann tó ikki tveir, men ein Kristus. Ein, ikki við umbroyting av gudsnatúrini til hold, men við tað, at Gud tók á seg mannanatúr. Ein í síni heild, ikki við samanblandingi natúranna, men við persónseinleika. Tí sum hin skynsama sálin og holdið eru ein menniskja, soleiðis er Gud og menniskja ein Kristus, sum leið fyri frelsu vára, fór niður til heljar, reis upp frá deyðum triðja dagin, fór upp til himmals, situr við høgru hond Guds Faðirs, hins alvalda, hiðani hann skal koma at døma livandi og deyð. Tá ið hann kemur aftur, skulu øll menniskju rísa upp likamliga og leggja fram roknskap fyri gerningar sínar. Og tey, ið hava gjørt gott, skulu ganga inn til ævigt lív, men tey, ið hava gjørt ilt, til æviga eldin. Hetta er almenna trúgvin. Tann, ið ikki fult og fast trýr henni, kann ikki verða frelstur. Soleiðis ljóðar hin atanasianska trúarjáttan. Ein skuldi trúð, at hin atanasianska trúarjáttan hevði okkurt við Atanasius at gera, sum eg eisini havi nevnt í samband við hina nikensku trúarjáttanina. Men hetta her er kortini ikki so. Tí eru tað eisini nógvir granskarar, sum ikki eru heilt nøgdir við hetta her navnið, sum játtanin hevur, og sum heldur kalla játtanina fyri Symbolum Quicumque. Hetta her navnið stavar frá hinum fyrstu orðunum í játtanini á latín, sum ljóða Quicumque vult, sum merkir ein og hvør sum vil. Ein granskari, sum eitur J. N. D. Kelly, hevur sagt: Einans tvey ting eru heilt sikkur viðvíkjandi hini atanasiansku trúarjáttanini. Og tað er hetta her, at hon hvørki er ein játtan ella skrivað av Atanasius. Hetta ljóðar kanska eitt sindur løgið at siga, at henda her játtanin í grundini ikki er ein játtan. Men hetta her verður tó ikki sagt uttan orsøk. Atanasianum, sum henda her játtanin eisini verður kallað, líkist nemliga slett ikki hinum báðum játtanunum, sum eg havi verið inni á. Hon hevur onga trídeiling og verður heldur ikki innleidd við hesum her orðunum "Eg trúgvi á" ella "Vit trúgva á". Út yvir hetta veit mann eisini, at henda her játtanin í fornkirkjuni var kallað katólska trúgvin hjá Atanasius, í staðin fyri játtanin hjá Atanasius. Í staðin fyri at vera ein játtan, er Atanasianum tess vegna heldur orðingar um, hvør hin sanna trúgvin er. Men tað er kortini ein sera gamal siður at kalla Atanasianum fyri eina trúarjáttan. Henda her trúarjáttanin, ella henda her játtanin, ella hesar orðingarnar, hava, ja, 40 greinar. Grein 1 og 2 er inngangur, grein 3 til 26, til og við 26, er læran um tríeindina, grein 27 til 39, til og við 39, snúgvar seg um læruna um Kristus, Gud og menniskjuna. Og tann fjórða greinin, ella tann síðsta greinin, tað vil siga nummar 40, tað er endin. Viðvíkjandi Atanasianum kann mann tosa um ein ávísan rithøvund. Soleiðis er tað ikki viðvíkjandi Apostolikum og Nikenum, sum óivað eru vorðnar til ígjøgnum eina longri prosess, har fleiri persónar hava havt ein fingur við í spælinum. Um mann granskar Atanasianum, sær mann, at tað er nógv, sum bendir á, at teksturin er skrivaður av einum ávísum rithøvunda við einum ávísum máli fyri eyga. Hvør er so rithøvundurin, síðan tað ikki kann vera sjálvur Atanasius? Summi halda, at tað var kirkjufaðirin Augustin. Onnur halda, at tað var biskupurin Ambrosius frá Milano. Og aftur onnur halda, at rithøvundurin ikki hevur verið ein kendur persónur, og sum tess vegna hevur tilskrivað tekstin til ein kendan persón, til dømis Atanasius, fyri at geva tekstinum myndugleika. Hetta var jú ein máti, man kundi tilskriva ein teksti myndugleika við at stempla tekstin við onkrum kendum persóni, sum hevði myndugleika, til dømis Atanasius. Fyri at koma inn á upprunan til hesa her játtanina, er tað eitt gott hugskot at finna út av, hvør umtalar Atanasianum á fyrsta sinni. Soleiðis kann man koma inn á eitt geografiskt spor. Tann fyrsti, sum umtalar Athanasianum, er ein, sum eitur Caesarius frá Arles, sum var biskupur í Arles í Suðurfraklandi ár 502 til 542. Arles er tí eisini eitt týdningarmikið stað fyri upprunasøguna hjá Athanasianum. Caesarius hevur kortini ikki verið sjálvur rithøvundurin, tí tað sær út til, at teksturin longu var kendur tá á døgum. Nakað, sum bendir á, at Athanasianum er skrivað umleið hesa tíðina, er, at Caesarius gevur sær sjálvum loyvi til at umformulera tekstin eitt sindur. Teksturin hevur altso ikki fingið so nógvan myndugleika um hetta mundið, og er tí óivað eisini nokk so nýggjur. Caesarius kann tó hava navngivið tekstin. Í prædikusamlingini hjá Caesarius, har Athanasianum verður umtalað á fyrsta sinni, kallar Caesarius tekstin fyri Fides Sancti Athanasii, sum merkir trúgvin hjá hinum heilaga Athanasius. Caesarius plagdi nemliga at navngeva sínar tekstir, og tekstirnar eisini hjá øðrum menniskjum, eftir kendum persónum. Og tá Arles liggur tætt við Spaniu, sum tá á døgum var arianskt, er tað heldur ikki heilt óhugsandi, at hann hevur hildið, at teksturin var anti-arianskur. Og tí hevur hann tilskrivað tekstin til Athanasius, sum jú var kendur fyri sítt stríð ímóti hesi her ariansku ranglæruni. Og tá undirheitið á hesi her játtanini er Symbolum Athanasii contra Arianos scriptum, játtanin hjá Athanasius ímóti arianismuni, so gevur hetta her eisini nokk so góða meining. Man hevur enn ikki funnið fram til upprunan til Athanasianum. Men tað finnast kortini nøkur spor í sjálvari játtanini, sum benda á, at rithøvundurin hevur havt vitan um nestorianska læru, ella kristologi, sum man eisini kallar tað. Og at her kristologiin gekk millum annað út uppá, at Maria, Jesu móðir, einans føddi eina menniskju, tá hon føddi Jesus. Man segði, at hon var Christokos, altso Kristusføðarin, og ikki Theotokos, Gudføðarin. Nestorianisman var tó ikki veruliga kend í Vesturkirkjuni, ella hini rómversk-katólsku kirkjuni, fyrr enn kirkjufundin í Kalkedon ár 451, har trúarjáttanin Chalcedonense var skrivað. Og um mann samanlíknar Athanasianum við Chalcedonense, so sær mann, at rithøvundurin til Athanasianum hevur óivað kent til Chalcedonense. Hetta her sær mann til dømis, tá tað verður sagt um Jesus í Chalcedonense, at hann er fullkomin guddómur, fullkomin í mannalíki. Meðan vit í hini athanasiansku trúarjáttanini lesa, at Jesus er fullkomin Gud, fullkomin menniskja, so sum vit síggja í grein 30. Og soleiðis kann mann eisini ganga út frá, at Athanasianum er blivin til einaferð ímillum kirkjufundin í Kalkedon ár 451 og prædikusamlingina hjá Caesarius í ár 535. Enn hava vit ikki funnið fram til upprunan til hesa her trúarjáttanina. Men tað er kortini nógvir granskarar, sum hava peikað á ein persón, sum eitur Vincent frá Lerinum, umleið ár 430. Tí at hann nemliga er so nær við Caesarius, landafrøðiliga sæð. Og skrivistílurin hjá Vincent minnir eisini nokk so nógv um stílin hjá, ella tann stílin, sum vit síggja í Athanasianum. Men granskarar meina kortini ikki, at Vincent sjálvur hevur skrivað hesa trúarjáttanina. Harafturímóti peika teir á, at Athanasianum hevur fingið íblástur frá læruni hjá Vincent. Hetta siga teir, tí at Vincent hevur íblástur frá Augustin, kirkjufaðirinum, og tað hevur Athanasianum eisini. Nakað, sum stuðlar hesum her ástøðinum, er, at Caesarius sjálvur eisini var munkur í klostrinum í Lerinum, áðrenn hann gjørdist biskupur í Arles. Eitt annað ástøði er, at tað var ein ókendur klosturbróðir, ein ókendur klosturbróðir í Lerinum, sum skrivaði hesa trúarjáttanina, meðan hann brúkti hinar Augustin íblástu tekstirnar hjá Vincent frá Lerinum sum keldu. Tá Caesarius síðani gjørdist biskupur í Arles, tók hann Athanasianum við sær, og harfrá bleiv hesin her teksturin síðani breiddur víðari út til onnur støð. Hetta er eisini eitt áhugavert ástøði. Men í síðsta enda er mann ikki heilt vísur í, hvør rithøvundurin til hesa her trúarjáttanina í grundini er. So tað eru nógvir møguleikar, men í síðsta enda so veit mann ikki ordiliga. Athanasianum myndar endan av hini frumkirkjuligu skapanini av lærusetningum. Hon er ikki líka útbreidd sum Apostolicum og Nicaenum. Til dømis er Athanasianum púra ókend í hini ortodoksu kirkjuni. Men reformatorarnir tóku kortini eisini hesa eitt sindur øðrvísi játtanina við sær, ella við í teirra játtanarskriftir. Hetta sæst til dømis, tá teir tosa um hini trý kristnu symbolini, Apostolicum, Nicaenum og Athanasianum. Hesar her játtanirnar vóru sambært Luther stuttir samandráttir av hinum bíbilska boðskapinum. Kirkjupolitisku umstøðurnar í samtíðini virkaðu eisini við til, at reformatorarnir tóku Athanasianum til sín. Reformatorarnir vildu jú leggja dent á, at teir ikki vildu slíta frá hini rómversk-katólsku kirkjuni, men heldur beina fyri øllum misbrúkinum, sum var til staðar í katólsku kirkjuni. Líka sum Nicaenum er Athanasianum eisini vorðin til í einari tíð, har mann kendi tað sum sína kristnu skyldu at verja hina sonnu læruna. Hetta hongur eisini saman við hin greiða anti-arianska og anti-nestorianska dámin, sum játtanin hevur. Út yvir hetta her kann mann eisini nevna, at Athanasianum hevur bæði antimodalistiskan og antimonofysitistiskan dám. Modalisman lærdi, at sonur hins æviga Guds ikki var menniskja í Kristi. Í Athanasianum síggja vit eitt mótmæli ímóti hesi læruni í grein 27 og 28, har vit lesa: Men til æviga sælu er eisini neyðugt, at ein fult og fast trýr, at vár Harra Jesus Kristus gjørdist menniskja. Hetta er tí tann rætta trúgvin, at vit trúgva og játta, at vár Harra Jesus Kristus, Sonur Guds, er bæði Gud og somuleiðis menniskja. Monofysitisman lærdi ikki, at Jesus var fullkomin Gud og fullkomin menniskja. Hon legði dent á, at Jesus var umbroyttur til hina einu guddómligu natúrina. Vit síggja eisini eitt mótmæli ímóti hesi læruni í grein 30 í Athanasianum, har vit lesa, at Jesus er fullkomin Gud, fullkomin menniskja. Um Jesus ikki verður tilbiðin sum Gud, um Jesus ikki verður játtaður sum fullkomin Gud og fullkomin menniskja, jamen, so er talan um eina ranglæru. Og Bíblian ávarar okkum ferð eftir ferð ímóti ranglæru. Pætur, hann sigur til dømis: Men eisini svikaprofetar komu upp ímillum fólkið, eins og falslærarar eisini munnu koma tykkara millum, sum skulu smoyggja inn ringum ranglærum, við tað at teir enntá avnokta Harran, sum keypti teir, og fara bráðan undirgang yvir seg sjálvar. Sjálvur sigur Jesus eisini: Og mangir svikaprofetar skulu koma upp og villleiða mong. Bíblian ávarar altso ímóti ranglæru, tí at ranglæra kann jú villleiða og føra til bráðan undirgang fyri menniskju. Og hetta her hava rithøvundarnir til hinar tríggjar fornkirkjuligu trúarjáttanirnar óivað eisini verið greiðir yvir. Kirkjan hevur tikið hesar her játtanirnar til sín fyri at lýsa hina sunnu kristnu læruna og fyri at verja kristni menniskju ímóti ranglæru. Og hetta hevur altso ævinleikans týdning fyri teg og meg. Og tí siga vit: Eg trúgvi á Gud Faðir, Gud Son og Gud Heilagan Anda.